A pa hi hika hin phan hmasat. Cun tlawmpal ah khan a u a hung phan le a u nih khan amah innchungkhar hmanthlak kha van put. Le kha innpi ah khin an tar. Le innchungkhar hmanthlak kha ka zoh le unau nu lawngte cu pali cu si kaw asinatein vai ah Holy hmanthlak nih khan ka mit a ka lak cem le kha tikah ah hi su khi kan i hmuh hlan hrimhrim khin maw khi ka lungthin ah khin khi a caam ciami khi si. Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. Ka zawt tuk lio si. And then a ka support dan le mu ka pawng i um dan khi ka zoh ah khin khi khi khin like I know khi mi hin ka umnak ding ni ah siamah sin he timi khi a ka theihter so khi khi like ka thi tiang ka philh kho lai lo. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath. Khi hnangamnak lawmhnak khi chungkhar ah khin um seh ti khi ka duh cem. Zeizong va cang seh, damlonak zong siseh, khi tangka rum le rum lo kong khi kei ka buaimi si lo. Kan chungkhar ah nuamhnak le khi hnangamnak a um kha ka duh cem. Kai thimnak hi cu it's nu vialte nih hi bantuk an si ahcun i thim cio ko la dah ka ti tiah khan cun maw ka zoh ah khin and like a ka dawt ning khi maw mi dang pi zong nih an hmuh khawh lo zong keimah ka hmuh dan ah khin cun amah sin kum ah khin cun ka safe timi khi kai hmuh khawh and keimah khi a ka hmuh ning khi a worth person ka si mi khi a ka piah khawh and then amah le keimah cung zong ah khin kan relationship khi khi kan zoh tikah khin mu pakhat le pakhat cungah khin la kan i hmuhton kan i ton khawh lomi zong khi tampi khi a rak um ko na tein mi khi chung vialte ah khin like zeitin dah kan relationship work kho la timi khin ai zian lo pangmi khi ai zuam pangmi si ve tikah khin mu khi tikah khin keimah zong nih khin khati kan relationship zong zong i trustworthy te um pang ve tikah khan choose ding minung ah hin a hmaan ko ka ti cun like I said amah sin kum ah hin I feel comfortable and ka nuam and then yeah amah he kal ding ka caan vialte khi just I don't know khi ka describe ding ka thiam lo but asinain khin ka ruah khin I can't stop smiling. Yeah. Tonight. Cungtlang arfi thei i ka biakam na caah zeihmanh nih hrawk kho lo nunnak caah na kalnak ah ka kal lai na sining ka hrawm lai. Sifah si ṭhatnak zawtnak damnak ah nihin caan sung thawk in ka nunnak a dong hlan tiang zohchunhawk le zohchunhawk tlakmi si awkah bia ka kam. Pathian le minung ka ram fek si kan dawtnak ka thlarau ka nung ka lungchung dihlak ka biakamnak caah. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful. Love and faithful to each other, sealing their vows and the giving of rings by God's authority. I declare you to be husband and wife. You may kiss your bride. You look so beautiful in white. it is my pleasure to introduce and present to you Mr. and Mrs. Von Lang. Tonight, and if a daughter is what our future holds, I hope she has your eyes, finds love like you and I did. Yeah, Ka dawt. when she falls in love. Kum hra leng luang kan rak i timh cang mi cu tuchun cu a phan cang ko lai. Cucaah cun hi ni hi kan mah pahnih ka rak philh khawh lo ni si lai. Cun hmailei kan i timhtuahnak zongah Pathian nih kan umpi seh. Dawtnak kha biapi kan i dawt paoh ahcun zeizong vialte kan ton khawh, kan tuah khawh. Zong ka lawm tuk. Zeitluk kan life nih zei zei paoh khi a kan bring mi life khi tampi ko khi chungah khin kanmah pahnih kan i kan umtinak ding ah khin nai choose ve kai choose ve bantuk in kan umti le ṭhawng tein kan umti le tu tiang ah tuchun ni tiang ah kan i kan i um ding mi tiang cun a ra ding kan caan zong ah hin hiti te hin dawt bu te le pakhat le pakhat zohchunh awk tlak tein kan kal pang la timi kha cun nak dawtmi cungah kai lawm tuk timi kha ka van in chim duh and Pathian tu nih rak kan umpi pang seh law kan chungkhar chungkhar dawh te kan siam ve la timi kha ka van in chim duh le si ka lawm. I love you.